Les contes de Grimm. Aujourd'hui, nous allons raconter l'Ondine de l'étang. Il était une fois un meunier qui vivait heureux avec sa femme. Ils avaient de l'argent et des biens qui s'accroisèrent d'année en année. Mais le malheur s'abattit sur eux et leur richesse se mit à fondre au fil des ans. Le soir, le meunier, rongé de chagrin, ne parvenait pas à dormir. Un matin, alors qu'il se promenait, il entendit un bruit dans l'étang. Il se retourna et aperçut une belle jeune femme qui sortait de l'eau. Ses longs cheveux couvraient son corps blanc. Il reconnut l'Ondine de l'étang. Celle-ci l'appela par son nom, de sa voix douce, et lui demanda pourquoi il était triste. Alors le meunier raconta qu'il avait autrefois vécu le bonheur et la richesse, mais qu'il était maintenant très pauvre. « Rassure-toi, dit l'Ondine, tu seras riche et heureux si tu me promets de me donner ce qui vient de naître dans ta maison. » Le meunier accepta, pensant qu'il s'agirait sans doute d'un bébé chien ou chat, et revint en hâte au moulin. La servante accourut au-devant de lui en lui criant de se réjouir, car sa femme venait de mettre au monde un garçon. Alors le meunier fut frappé de terreur. L'Ondine savait ce qui se passait et l'avait trompé. Il rentrait et raconta à sa femme ce qu'il avait promis à l'Ondine. « À quoi me sert le bonheur et la richesse si je dois perdre mon enfant ?» songea-t-il. Pourtant, le bonheur revenait dans sa maison et ses coffres se remplissaient d'argent. Mais la promesse qu'il avait faite à l'Ondine le tourmentait sans cesse. Chaque fois qu'il passait devant l'étang, il craignait de la voir surgir pour réclamer sa dette. Aussi avait-il défendu à son enfant de s'approcher de l'eau. Comme les années passaient et comme l'Ondine ne se montrait pas, le meunier reprit courage. Le garçon grandit, apprit le métier de chasseur, puis se maria avec une jeune fille. Ils s'aimaient et vivaient heureux. Un jour, qu'il chassait un chevreuil, le jeune homme se trouva près de l'étang. Il abattit la bête, la vida, puis alla laver ses mains tachées de sang dans l'étang. À peine les y eut-il plongé que l'Ondine surgit, l'enlaça et l'entraîna si vite au fond de l'étang que les eaux se refermèrent d'un coup sur lui. Le soir venu, comme le chasseur ne rentrait pas, sa femme prit peur. Elle sortit pour le chercher et courut sur l'étang. Elle aperçut près du bord de la gibecière de son mari et l'appela. En vain, la surface de l'eau restait immobile. La pauvre femme fit le tour de l'étang en se lamentant, s'écroula de fatigue et finit par s'endormir. C'est alors qu'elle fit un rêve. Elle escaladait une montagne sous la pluie et le vent. Parvenue au sommet, elle aperçut, sous un ciel bleu, au milieu d'une prairie, une jolie cabane. À l'entrée de celle-ci, elle vit une petite vieille qui lui faisait un signe amical. À cet instant, la pauvre femme se réveilla. Il faisait jour et elle décida de faire ce que lui conseillait son rêve. Elle gravit la montagne et tout se passa comme dans son rêve. Au nom, dans une cabane, elle trouva la petite vieille qui l'accueillit et la fit asseoir. « Il doit être arrivé malheur, lui dit-elle, pour que tu te réfugies chez moi. » La femme raconta ce qui lui était arrivé. « Prends ce peigne d'or et attends la pleine lune, » lui dit la petite vieille. « Va t'asseoir sur la rive de l'étang et avec ce peigne, démêle tes longs cheveux. Puis pose le peigne près du bord et tu verras ce qui arrivera. » Alors, la femme rentra chez elle. Quand la pleine lune apparut, elle alla s'asseoir sur la rive et peigna ses longs cheveux. Puis, elle posa le peigne au bord de l'eau. Aussitôt, une vague emporta le peigne au fond de l'étang. Tout d'un coup, la tête de son mari surgit de l'eau.
Sans parler, il regarda sa femme avec des yeux tristes, mais une seconde vague déferla et recouvrit la tête du chasseur. Désolée, la femme rentra chez elle et vit en rêve la cabane de la petite vieille. Le lendemain, elle alla lui conter ses malheurs. Celle-ci lui donna une flûte d'or en lui disant « Attends la pleine lune, assis-toi sur la rive et joue une belle mélodie. Puis pose la flûte sur le sable et tu verras ce qui se passera alors. » La femme obéit. À peine eut-elle posé la flûte sur le sable qu'une vague l'emporta. Puis l'eau s'ouvrit et la moitié du corps du chasseur apparut. Mais alors qu'il tendait les bras vers elle, une seconde vague le recouvrit et l'emporta au fond. « Ah, dit la malheureuse, à quoi me sert de voir mon bien-aimé, si je dois toujours le perdre ?» Le chagrin emplit son cœur, mais un rêve la conduisit pour la 3e fois dans la cabane de la petite vieille. Celle-ci lui donna un rouet d'or et lui dit « Tout n'est pas encore fini. Attends le retour de la pleine lune. Assis-toi sur la rive et file toute la bobine. Quand tu auras fini, pose la rouée près de l'eau et tu verras ce qui se passera alors. » La femme obéit à tout. Dès qu'elle posa le rouet sur la rive, une vague l'emporta. Aussitôt, la tête et le corps tout entier du chasseur surgirent à la surface. Vite, il sauta sur la rive, prit sa femme dans ses bras et s'enfuit. Soudain, l'étang se mit à gronder, inondant toute la campagne. La femme appela la petite vieille à l'aide. En un clin d'œil, le chasseur et sa femme furent changés en grenouilles et crapauds et purent ainsi échapper à la mort. Mais ils furent éloignés l'un de l'autre. Quand l'eau se retira, ils reprirent leur forme humaine. Cependant, chacun d'eux était séparé de l'autre par de hautes montagnes et gardait seul un troupeau de moutons. Des années passèrent. Un beau jour, alors que chacun menait son troupeau, le hasard voulut qu'ils se rencontrent dans une vallée. Ils ne se reconnurent pas, mais depuis ce jour, ils menèrent leur troupeau paître ensemble. Un soir, de pleine lune, le berger prit sa flûte et joua une chanson aussi belle que triste. En l'écoutant, la bergère se mit à pleurer. « Pourquoi pleure-t-il » demanda-t-il. « Ah » répondit-elle, « c'est ainsi que brillait la pleine lune la dernière fois que j'ai joué cette chanson sur ma flûte et que la tête de mon bien-aimé a surgi hors de l'eau. » Il la regarda et tout à coup reconnut sa femme. Bien-aimée, quand elle regarda son visage éclairé par la lune, elle le reconnut aussi. Ils tombèrent dans les bras l'un de l'autre et point n'est besoin de demander s'ils furent heureux. C'était une très belle histoire. Abonnez-vous à ma chaîne et activez la cloche pour voir d'autres contes de Grimm.